Bonsoir, bienvenue à tous pour cette lecture en vidéoconférence des coïncidences poétiques. Ce soir, vous allez entendre 8 poètes qui évoqueront, comme vient de le dire Georges, l'inépuisable source du désir. Quelques précisions sur le déroulé de la soirée. Comme vous l'avez remarqué, c'est Georges Chiche qui est aux commandes de la régie Zoom. Dans l'ombre ce soir, mais présent et très actif pour la préparation, Josiane Gello et Michel Brett. Marc-Henri Harfeux ponctuera cette soirée par 2 moments musicaux de sa composition au début et à la fin. D'autre part, Jean-Gabriel Cosculuela nous chantera aussi une chanson de sa composition à la fin des lectures. Voilà, et quant à moi, je présenterai rapidement chacune des poètes avant leur propre lecture. Donc, bonne soirée à tous en musique et en poésie. Nous écoutons d'abord un morceau de Marc-Henri Harfeux. Barbara Lemoine. Barbara est poète et peintre. Elle a publié plusieurs recueils. Le dernier, Femme barbelée, va sortir très prochainement aux éditions Voix d'encre. Nous l'écoutons. Bonjour. J'ai choisi de vous lire quelques poèmes sur le thème
du désir d'être. Mourir et renaître. Le rideau des arbres, au loin, à l'horizon, un peigne aux dents cassées dressé contre le ciel, jusqu'à ce que le train quitte la ville, que se rétrécisse l'espace autour de la voie de chemin de fer, que se rapprochent les hauts talus. Quelque chose alors revit dans la proximité des arbres, malgré l'hiver. L'œil ne s'attriste plus, il voyage dans l'entrelac des branches. Chaque tronc unique vibre de toute son écorce, de toutes ses feuilles marcessantes. Arbre vivant, anime-arbre qui éveillait notre désir d'éternité. Ce que je désire, non pas une vie éternelle, mais, comme l'arbre, mourir et renaître sans cesse à moi-même. Entrer en forêt. Loin de la ville, à l'orée, respirer la forêt. Fuir l'obsession de la voir, l'exploitation des êtres, la mise à sac du vivant. Fuir la laideur qui nous abîme, à défaut de pouvoir la juguler. À la paille du regard, aspirer le ciel. Jouir du toucher d'une écorce, enlacer les boucles d'un feuillage comme on enroule une chevelure. Entrer en forêt, vivre 100 000 volts d'étincelles végétales. Entrer en mer. Comme le navigateur solitaire, j'entre en mer. Sein libre dans l'eau. Vent et eau, mon corps contre le grand corps marin, grain à grain de peau. Que je nage, que j'embrasse la mer, que la mer m'embrasse, eau et sel plein les yeux. Et l'eau fraîche, presque froide, mord un peu la pointe des seins. J'appartiens à la mer, j'appartiens au vent. Nulle séparation, nul abandon possible, seulement ici et maintenant, dans la vague et dans le vent. Voir. Voir, observer. Observer sans cesse. Récolter, plumes, cailloux, écorce. Dans un pan du ciel, paysage déchiré. Sur un lambeau de visage, chair arrachée. Je cueille l'écaille même du temps. J'amasse, j'engrange, assemble des poussières, 2 ou 3 morceaux de réel. Voir, observer, recommencer, tenter de composer un infime bout du puzzle. Peindre. Peindre à la plume d'oiseau. Choisir encres et couleurs. Choisir ses plumes. Sur la plage, la plume du goéland. Dans les hautes herbes, la penne du col vert. Dans les roseaux, du cygne noir, la rémige blanche. Passer le doigt sur la texture de la plume, le lisse et le strié, ce qui la fait chanter. Peindre
à la lumière secrète d'un corps d'oiseau. S'apaiser. On se voudrait alchimiste pour transmuer les émotions qui heurtent, bousculent, submergent. Un désir impérieux que je porte en creux ne trouve pas à se dire captive, balbutiante, dans l'esquisse, dans l'ébauche. On cherche à achever, pourtant, sans que la grâce ne se perde, à sortir du lambeau, à tisser une épaisseur, ce désir d'accomplir, ne plus chercher l'esquive pour s'apaiser. La lettre H. Je ne porte pas le nom du père. Celui de la mère commence par la H muette. Le héros, une hache aspirée. Quant à l'héroïne, même inspirée, elle reste muette. Quitter la lettre dont il n'est tenu aucun compte dans l'énoncé. Quitter la hache muette. Nommer. Ne plus jamais vivre à la muette. Écrire. Pour se nommer. Creuser. Creuser le même, plutôt que prendre la route nouvelle qu'appelle notre désir d'ailleurs. Choisir de nous retourner, plutôt qu'arpenter encore, plutôt que défricher encore. Regarder ce qui est parcouru. Relire le palimpseste de notre vie, les copies de nos différents âges, les relire pour nous augmenter. Repasser là où nous étions passés une première fois, les yeux bandés sans rien voir. Regarder comme pour la première fois cela même que nous avons aimé. Inscrire nos pas dans les paysages qui nous ont éblouis. Reprendre les lectures qui nous ont émus. Peler nos différents visages jusqu'au noyau nu. Creuser. Creuser le même. Et le dernier poème, n'être plus personne. Flâner, bras ballants sur la grève, vague sous la paupière, écoutant louve la mer hurler bas. N'être guère plus que le vent, moins que l'humble habitant des herbes, lézard, crapaud, coccinelle, ou bien le vol de la tourterelle, sa parade, son roucoulement. Aussi légère que l'odeur du figuier lorsque l'été arrête le temps, que l'eau chauffe au soleil pour la douche du soir au jardin. Apprendre d'une bête l'humilité d'être homme. Ouvrir à ses désirs la vacance. N'être plus personne, mais à l'infime, infiniment présente. Merci Béatrice. Merci Barbara, pardon. Merci Barbara. Béatrice Aupetit-Vavin a publié dans différentes revues et anthologies.
Elle a participé à un recueil collectif récent, Le courage des vivants, initié et mis en œuvre par Christine Duriff-Bruckert et Alain Crozier, paru chez Jacques-André, éditeur. Béatrice, nous vous écoutons. Bonsoir, merci. Je vais vous lire deux textes qui sont des inédits. Le premier texte. Cela fait des mois que me fourmillent les doigts. Désir d'écrire sur ma mère. Une mère est toujours une mère, même morte. Envie d'écrire sur elle. Envie de la faire renaître à travers mes mots. Mais assise devant ma feuille, je suis bloquée, je n'y arrive pas. Me vient alors l'idée d'aller sur les traces de son passé, retrouver mes souvenirs et les écrire. Partir seule, personne pour m'emmerder, personne pour se mettre entre ma mère et moi, juste elle et moi. Pour combien de temps? Est-ce que je sais? On sait bien quand on part, mais la durée du voyage, un week-end, une semaine, 9 mois, qui sait, le temps d'accoucher de ma mère? Aller là où elle a vécu, rebrousser les années, revoir sa maison. Envie d'ouvrir grand les fenêtres pour qu'entre la lumière et le parfum du chèvrefeuille, faire renaître les jours anciens, trouver la table mise sur la toile cirée, entendre les vers et les rires teintés, me gorger de souvenirs heureux, trouver sa présence dans l'absence. La maison, déshabitée de ma mère, vendue depuis des années déjà et laissée quasi à l'abandon, les yeux clos, la porte du haut éventrée, ne reste plus maintenant que les eaux des dépendances habitées par le vent. Le saule pleureur ne doit pas finir d'en pleurer, de se lamenter, de grandir, de grossir, d'envahir la cour, de grignoter mes souvenirs, peut-être même de s'immiscer dans les murs, de les fissurer, de les éventrer, ou alors de crever le toit. Et c'est toute la maison qui s'effondre sur ma mère, le corps de ma mère sous un tas de pierres, sa maison devenue tombe. Alors non, ne pas partir. Trop peur que mon cœur, comme sa maison, ne parte en lambeaux. Plutôt m'installer à nouveau devant ma feuille blanche, fouiller ma mémoire, chercher obstinément mes mots, ceux qui redonnent à ma mère les couleurs de la vie, de sa vie, le bleu de ses yeux, bien sûr. L'animateur a tout arrêté.
Voilà. Voilà, on peut redonner la parole à Béatrice qui va se mettre en place. Ah, très bien. Voilà. Chantal, tu es où? Remettez la vidéo. Béatrice, mets-toi en place, tu vas continuer. Allons. Ok, c'est bon. Voilà. La vidéo. Elle y est, elle y est, elle y est. Non, Elle est je l'ai pas. On me dit que l'animateur l'a arrêté. Non, non. Non, moi, j'ai rien arrêté. Non, non. Elle est à gauche de l'écran, elle n'est pas arrêtée. Nous, Bah, Voilà. la vidéo de Béatrice qui va pouvoir reprendre sa lecture. moi, Béatrice, j'ai arrêté ma vidéo. Hein. mais c'est toi qui dois la piloter, Chantal. À Mais toi, oui, mais- Béatrice. Désolée, je mange pas. Tu me dis quand je peux. Vas-y. Ok. Bien. Désolée pour cette interruption, je reprends donc. Plutôt m'installer à nouveau devant ma feuille blanche, fouiller méticuleusement ma mémoire, chercher obstinément mes mots qui redonnent à ma mère les couleurs de sa vie. Le bleu de ses yeux, bien sûr, des bleus à l'âme, parfois aussi, Il faut l'appeler. des rouges. Il y a toujours un peu de rouge dans la vie. Le gris du quotidien, tout doux pour les jours ordinaires, un gris de peine pour les jours de pluie. Désir de rajouter des rayons de soleil, beaucoup de rayons, beaucoup de soleil, chasser les nuages, panser les blessures. Je voudrais effacer le sombre de sa vie, faire renaître ma mère de cette nuit où ses yeux se sont fermés pour toujours. Je voudrais tant retrouver son regard, les contours de son visage, lui redonner son sourire, faire jaillir des ténèbres le son de sa voix, mais ne retrouve que silence et absence, et rien ne s'écrit. Alors, quitter la table et aller m'asseoir sur son fauteuil rose où elle aimait tant s'asseoir, dire son nom comme on récite une prière, puis attendre, tout simplement, sans bouger, sans faire de bruit, ne plus chercher dans ma mémoire, mais dans mon cœur, là où elle est, là où elle a toujours été. Oui, Chantal. Lâcher prise, ne rien vouloir, ne rien désirer, pas même chercher les mots, juste patienter, les laisser advenir, les sentir naître, palpiter, frémir sous ma peau, puis les laisser couler dans mes veines, comme le ruisseau coule de sa source, suivre le courant, de ruisseau en rivière, de rivière à la mer, de la mer à ma mère. Soudain, les mots se mettent à fleurir, les mettre en bouquet tout autour du silence, en remplir le vide, combler l'absence. Alors, les mots comme des ponts, lentement me rapprochent de ma mère. Je crois que je la vois, son visage, son sourire, c'est elle, doucement, tendrement, maman. Un deuxième texte, toujours inédit, le rejoindre. Entre ces quatre murs, l'étau se resserre. Le silence frappe au carreau, oppressant et sans nom. Elle étouffe, dérespire. Son cœur bourdonne contre la vitre sans pouvoir s'échapper, le rejoindre. Il lui manque tellement. Un matin, déprisonnée par miracle, elle bondit dans un élan de jambes et de joie. Course effrénée, vite franchir l'espace de l'absence, pulsation précipitée dans les veines, vitesse oblique tendue vers lui à perdre haleine. Le vent souffle, la pousse, attise les braises qui bouillonnent en elle, escarbille d'étoiles plein les yeux, pupille de voie lactée, étincelle, éblouissement, désir.
Elle s'enroule comme liane de lierre autour d'un arbre, sa main allant venant sur le tronc dressé caresse le velours de sa peau. Son cœur bat la chamade, excitation, exaltation, désir. Le feu tourbillonne dans ses reins, ses hanches se volcanisent, se flamment, se flambent, tout son corps incandescent, désir, désir. Lui, enfin, au bout de chemin. Merci. Merci Béatrice. Marc-Henri Arfeux a publié une vingtaine d'ouvrages entre romans, nouvelles, essais, poésie. Il compose aussi de la musique électroacoustique. Son dernier livre, Suite toscane, vient de paraître aux éditions de la Margeride. À toi, Marc-Henri. La bouche entrecoupée morcelle un pan de nuit. Elle est dans la touffeur de ce lieu sans maison, l'entourant de silence. Nue, morte, vive, au masque d'immondice. Elle tremble d'anges et de chemins pendus. Des mains gantées la fouillent immensément et lui font ravaler l'aveuglement du jour. Ô bouche, scellée de naphte de porphyre, fleurissante et puisée, criant dans l'invisible. Les lents couloirs éteints prenant forme d'haleine orientent au cercle nul de leur feu rassemblé. Cela pour l'effacement. L'étrangère y devient. Mouvement, ô délicieux, noué de pluie latent, par escalier d'offrande enseveli, dis-moi que je suis nombre humide, épanoui de glaire, figure de non-visage au dallage en sueur où marchent des empreintes, dis-moi le mufle dans les angles où sourit l'anonyme, et la langue, oui, coupée, d'un grand auroch inexistant, buvant parmi les ombres. Il arrive à l'énigme, aveuglé d'hirondelles, de formuler une heure au bleu noué de ruse. Et le jeu des visages en est soudain pâli comme un jardin mouillé qui tremble de faux jours. Telle jambe inespérée naissant de l'air se veut blason de cet appel où, mélangée de terre, une étoile est en larmes. Elle danse à la lumière entremêlée de tous ces vides, aux rouges et sombres plis à forme de question, puis se reprend et vient au lent boulevard enténébré peser ce cri que cernent les feuillages. L'été mûrit avec le sang, le long parfum de robe et de tilleul, sans rien dans la poussière, avec le bois des lèvres et son lointain de grille. La bouche est seule, avec la nuit peuplée. Elle remue sans écho vers un double acéphale, inexistant présage de ce regard qui deviendrait lumière amande au matin du verger. La bouche est seule avec la nuit, dans sa touffeur de bouche, et le désir inverse nu d'un fruit sans nom, tremblant de rouge, ailleurs troué de cris. Ton nom fut émotion en cette chambre de passage où tu étais veilleuse, dans le silence et le lointain, versant le haut mystère de tes reflets touchés. Ni de l'amour, ni du bonheur au lieu tendu de la hantise. Plus que cela perpétuel, ce que cherchaient les mains premières sur des parois de nuit. Ton nu me dit, somptueusement à flanc de jour, voici. Et je ne sais si je demande le seul parfait désert de ta beauté sous l'angle de la mort,
ou le second désert que celui-ci semble annoncer, l'éloignement par toi, l'éloignement de toi, selon le nom du sans-visage ou la lumière de ton pays complet. Me rencontrant à l'angle d'un miroir, je touche mon sein qui refleurit comme une épingle. Est-il possible que je trouve donc aussi ce simple éclair de solitude uni amoureusement à son image? Mais quelle de celles qui se présentent à ce carrefour? Le tremblement de l'inconnu qui me contemple au fond de sa fumée, ou la statue de l'émotion qui se réveille et bouge en moi, ou le témoin que je figure à cet instant, tout en accomplissant l'aura qui me traverse et me rassemble au-delà de moi-même. Tu pouvais croire qu'en vieillissant, tu serais vieux, mais rien ne ferme ton errance. Toujours, tu ouvres les regards comme des maisons que tu visites sans permission. Tu vas, de vide en silence à travers les pièces, dans la splendeur de la lenteur que savent tenir presque sans fin les longues après-midi d'énigmes en évidence. Les yeux, cherchant cet or, suivent à distance la mince nuée de la beauté, statue mouvante, insaisissable, épousant l'air de son absence, sans fin recommencer. Traversant les reflets, tu marches entre les marbres hantés d'amour, un bouquet nu à tes paupières, la bouche fardée de nuit pour mieux offrir le grain de l'aube à la pulpe du vent. J'aimerais savoir jusqu'où tes pas me conduiront, beau reflet du silence, en cette allée déjà lunaire où le jour en glissant demeure un sable pâle. Tu ne dis mot, tournant la nuque et les épaules, comme si tu n'étais rien que l'invisible d'un regard, cherchant la clé de ses détours. Je ne te connais pas, bien que tu sois des familiers qui m'accompagnent en devançant mes yeux. Je sais que je ne suis que ton fantôme, et je ne veux que suivre sans retour l'absence dématérialisée de ton désir. Je ne demande au bleu de mon absence que ce lointain, si proche que je le sens frôler ma joue, ce peu de songe et de feuillage en forme de parfum sur un sentier du monde où je ne suis que la buée d'un jour longtemps porté. Je ne demande à l'éclosion des heures que l'effacement des pas, la lente fumée du seul silence et l'embellie du vide, pour mieux laisser venir, peut-être, la pure désolation d'un chant, selon la cendre et la lumière. Merci. Merci Marc-Henri. Frédéric Lignon. Frédéric a publié des recueils à l'Harmattan et chez Jacques-André Éditeur. Elle va nous lire 2 extraits en prose poétique d'un recueil en cours, Variations d'hiver 2020-2021. Nous l'écoutons. Préambule. Si les confinements continuent par intervalles, je veux bien dès maintenant et dans les années qui viennent, jusqu'à mai 2022, c'est sûr, non pas réduire ma vie à ce qui est de première nécessité, selon la formule officielle consacrée, mais à l'essentiel. Vous. Variation d'hiver avant le printemps 2021. Citation. Là où croit le péril, croit aussi ce qui sauve. Hölderlin. Oh, hiver, non.
Pas de vocatif suivi d'un nom commun avec majuscule, et pourquoi pas l'écrire en latin. Mais il faut ce qu'il faut aussi de syntaxe et de vocabulaire dans le slam, de phrasé dans le rap. Alors, quoi? Les hivers se faisant rares sont de plus en plus poétiques. Hier, c'était une lumière cuivre ternie sur la campagne, ou bien ce disque safrané, mourant sur l'horizon, ou un soleil pâli qui jaunit les coteaux et attriste les villes. À ce jour, couchant poitrinaire, allée de l'air, permettez que l'hiver ne soit pas réduit à une formalité descriptive en une heure. Il est le souvenir d'avoir vécu et pas dans l'à peu près. Toujours en haute tension, à un point de résistance le plus ouvrier. Au cœur de notre cœur, qu'il vente ou qu'il pleuve, il est désir du monde. Alors, on y va de l'hiver? Un sujet en or, un sujet peint de neuf à sortir de sa manche en inspiré, en liberté, neuf et ancien, comme le monde. Un hiver ressuscité. Ô hiver, sujet réservé. Comme l'automne à la rentrée de l'école républicaine, des collèges, tu ne sais pas que tu es en danger de mort après les débuts du vieux et expérimental XXe siècle? Te voilà, poussif et poussant, jusqu'en cette année 2020, où tu vas, covidé comme à une fête, sombrant dans la fonte des froids, la fonte corps et bien des réveillons, des précoces matins de Noël, remplis des arômes de la veille, si musicalement blancs, des sifflets et tambours d'enfants retournés à l'envoyeur, des étrennes gonflées aux paupières. Pourquoi ces images d'un passé pas si passé virent en eau, en aquarelle, peu fiable? C'est irréversible? Vraiment? Tant mieux. Enfin, c'est ce que diront les tenants, désirant du monde nouveau, sans lien ni proximité de cœur, mais à distance d'un mètre au moins les uns des autres, avec des façons gelées. Pas de calendrier ni d'avant pour cette année ni à l'avenir. Pas de décembre sucré déclinant surprise chaque jour pour les petits. Un tas de sales gosses, tenus en respect, frottés au gel, un bâillon sur le nez et la bouche, des enfants éperdus aux confins du confiné. Des familles perdues aussi, mourantes, ou s'étripant. Tiens, des rescapés. Le printemps des poètes 2021. On dirait qu'ils s'accrochent, cela. Au demeurant, plus d'hiver qui recule, plus de renouveau, adieu printemps. Et poète. Le cœur, ça va? Vous tenez le coup? Passe pour cette fois, pour le festival, de tenir le coup. Il ne faudrait pas que ça devienne une habitude. Oh, hiver. D'un cinglant qui tranche les joues, le froid s'engouffre en rafale dans janvier déjà, et un engagement monochrome. Il désarticule au passage un corps soudain en angle droit, puis hop, en vrac, sur une plaque de gel. Avant-goût des bolides sur piste noire et hors piste, lorsque les stations interdites ouvriront leur décor papier glacé aux surfeurs des neiges, à la glisse, au bonheur. Avec Ausweis en direction des cimes et cagoule de braqueurs en protection. On ira là, ou plutôt là-haut, respirer fort et à plein nez, filer sur le cristal, combler en toute liberté, en clandestin, nos manques brûlants. Malgré sa mort climatique annoncée, programmée et jugée certaine, l'hiver ne peut pas mourir, pas pour toujours. Victime d'un déclin cyclique, soit. Et nous? Frédéric revient lire ce texte, si elle arrive à être connectée. D'accord, très bien. Donc, Anne-Lise Blanchard va nous lire des extraits de 2 recueils récents et quelques extraits d'un recueil à paraître. L'horizon patient chez Ad Solem. Par ailleurs, elle co-organise le Printemps des poètes
le printemps poétique, de Saint-Joire-en-Valdaine des 10 et 11 avril prochains. À toi, Anne-Lise. Bonsoir. Épitomée du mort et du vif. Derrière la houle des nuits, les arbres s'enflamment du poids de leur chair. Tu aimerais avoir les ailes d'un papillon, l'œil doux d'un léopard, sans la raideur du poil, et t'approcher du gouffre où naissent les étoiles. Là, agriffés à leurs bras, quémander leur lit d'amour. À l'ourlet de l'eau et de la nuit, elles spiralent au rythme des galaxies. Tu cours contre le vent, cours au-devant de ce qui ne peut t'attendre, des jours passibles, des jours rouges au fond de l'être assemblés, qui tentent de tenir corps. Et la chair dérobe les premiers rayons de lumière à l'usage d'un visage à la parole entrouvert. De quelques fils de tendresse vêtue, la pivoine pressant son empêchement d'une autre devenir. Et la neige tombait avec ténacité sans peser, paisible aux blessures qui durent, âpres. Avec la neige tombait le silence, nudité des anges. C'est la tombée, pondérant la nuit que griffaient des cœurs affamés. Les déserts, ces pierres, renaissent à la langue sous le bâillon des fruits de l'églantier. Sans doute, les sols se vêtiront de tendresse, quand encore les feuilles râlent au vent. En l'intervalle, cheminer en ce profil long où cristallise le sel, si loin en ces vallées, plaies laissées vives. Grâce au souffle des cascades qui fustigent lèvres acres, grâce à l'arc-en-ciel dans l'eau qui décuple l'écho, grâce aux pluies qui gèlent la laine, à la nuit humide qui lave les yeux. Le soleil s'est réfugié dans les cailloux. La pluie tombe drue. Aucune trêve pour la peur. La pluie tombe drue, les jardins n'abritent plus d'oiseaux. Les champs ont rendu gorge dans la plaine de Ninive. La pluie cingle les toiles, aucun vent pour éloigner l'écho des terres éviscérées, des corps écorchés, et dans la nuit de la bouche la langue emmurée. Silence trop lourd sur Araden. Au détour de la montagne, des ombres s'affairent, les yeux remplis de neige. Au coin du cœur veille un coquelicot qui garde entr'ouverte la porte du retour. Dans le patio, la feuille de l'oranger chute lentement. S'élève le chant de l'oiseau qui veille sur la rue, auquel, sourdement, répondent les tirs d'obus. La paix est descendue sur Maloula, ce pastel léger en forme de ballade où s'abrite un âne, s'égrène une flûte précaire, et le bleu, cette couleur des anges, enrobe la pierre tendre, embaume le cœur des hommes. À l'ombre lumineuse de Maloula, je n'ai plus rien à concéder à la solitude. Le temps que le soleil grésille, le pas posé de la mule bat la mesure
la mélodie aigrelette du fifrelet sème les graines d'une éternité qu'encense l'angélus. Alors, je m'accorde à l'homme en treillis et kéfi, qui dans l'ocre lumière du matin gravit les marches de la résurrection. Cette heure de pleine beauté, silencieux ami qui fait don de tout son temps, lui dire oui, entièrement oui, ainsi la retenir pour la vie. Le rebond d'un ballon à Cafroun, et c'est l'été recommencé, comme on le voudrait, qui élargit les cœurs d'enfants à la forêt, au ciel, jusqu'à eux descendus dans sa miséricorde, avant qu'ils ne retournent à l'enfer d'Alep. Surgit du sable des villages couleur sable, à l'unisson d'un bleu brûlant, bruissant de la naissance du monde, et cette heure qui vient se tait, tout à l'écoute du jeune garçon, debout, face à sa blessure, dans le brasier de la steppe. L'horizon patient. Nos prières écrivent dans le ciel ce qui sera demain. Grands veilleurs, les arbres délivrent aux marcheurs leur message d'écorce. Sous leurs pieds naissent les étoiles. Le soleil gambade dans les jambes, l'air fleure le linge lessivé, l'œil s'enivre aux caresses de la sève et de l'eau, et le rire tressaille en chaque pas que je lance comme une noisette à l'écureuil. Derrière la brume, le soleil s'efforce d'accompagner nos pas, jubilation d'enfants à faire crisser les feuilles au sol, les yeux fixés sur la cime définitive. Le souffle se met en place. Le silence clarifie l'espace et c'est une très ancienne langue que déchiffreraient nos pieds consentants. Le sentier déroule la pensée qu'exauce une cime nue. La trace devient méditation. Un geste déplie l'horizon que multiplie l'espace forgé dans les étoiles. Un chant grandit. Merci. Chantal, on va peut-être demander à Frédéric de terminer, parce qu'elle avait juste un bout de texte à finir. Tout à fait. Avant de passer à la personne. Merci Anne-Lise. Bonjour. Je ne sais plus où j'en étais de l'hiver, là, avec vous. Alors, je ne sais pas quoi, que la fin, je ne sais pas, ou alors carrément un autre bout de texte, je ne sais pas, comme vous voulez. Ça serait bien que tu nous lises la fin, moi j'aimerais bien, mais te dire où tu ne te souviens plus où tu en étais? C'est-à-dire, je ne sais pas quand est-ce qu'on n'a plus entendu. Je sais où j'en étais, mais je ne sais plus quand est-ce qu'on n'en a pas entendu. C'est plutôt ça. On commence un tout petit peu avant de là où on était, d'accord? D'accord, allez, je vais parler de l'hiver en déclin cyclique, donc voilà, et revenir à cet hiver 2020. Allez, on n'avait pas prévu la pièce qui se joue avec ce tas de Dr Knock, tout un réseau d'experts en pays, précaution inutile, ni compris que l'ancien monde humain était conduit à son terme maintenant, avec détention volontaire, promenade surveillée, slogan en boucle, gestes barrières, barrières à toute indépendance, au travail ou ailleurs. Vaccin universel, pas obligatoire, mais si, obligatoire en fait. Il faut que ça aille vite. Paix à nos morts, que les vivants vivent. Il va être dur de voir en face et en toute clarté la fin d'une saison sans concession, de vouloir le retour de ses mérites. Difficile de vouloir autrement et de le dire, d'opposer à vif au raisonnement communicant et salutaire un fil tranchant et nos plus sincères valeurs. D'ailleurs, on ne savait pas, nous, au départ. On était au courant de rien,
Et on n'avait rien demandé, pas même notre salut, et pas de cette sécurité-là, sanitaire, globale, et tout, et tout. Hiver. Avec toi croissent nos meilleures ardeurs, nos désirs humains et divers. Te voici, qui secrètement borde notre rage de vivre et d'avancer, nos lâchetés, nos peurs aussi, et un courage plein d'engelures, tout à venir. Au cœur de l'hiver, forci aussi ceux qui sauvent, écrivains, poètes, connus, pas connus, avec eux espoir d'arrêter qui n'arrête rien. Voici qu'en suivant, du cœur de l'hiver et du nôtre, se prépare invincible le retour des saisons. Ouf, voilà le printemps. Merci. Merci Frédéric. Merci. Marie-Thérèse Perrin. Marie-Thérèse a initié et coordonné plusieurs livres et projets pour promouvoir la poésie depuis la création de l'association lyonnaise La Cause des Causeuses en 2007. Vous pouvez la retrouver et participer à des projets sur son site web À Cause des Causeuses. À toi, Marie-Thérèse. Je suis là, mais je ne vous vois pas. Je ne sais pas où je suis. Ah, ça y est, tu es là. Mais moi, je ne me vois pas. Je ne vois rien. Marie-Thérèse, tu peux commencer, on te voit tous. Oui. Mais moi, je ne me vois pas, c'est un petit peu embêtant. C'est pas grave. C'est pas grave, dit-il. Bon, alors, vous voyez ce que je vous montre là? Oui, oui, Marie-Thérèse. Oui, le sommet de la vie. Veux-tu que je te dise ce que c'est? C'est écrire une lettre d'amour, sentir le feutre appuyé sur le papier et voir le papier s'ouvrir à une nuit plus grande que la nuit. Ça, c'est Christian Bobin qui dit ça. Désir, pacemaker et mémoire. Ton désir, mon désir, hors de prix. Absolument. Oui, je peux le redire, ton désir, mon désir sont hors de prix, pas dans nos moyens, pas accessibles, même pas cessibles. Ils n'ont pas de séquelles, mais ils ont un passé flamboyant, généreux. Souvenir vrai, gratuit, prodigue, aventureux. Des rituels d'amants si naïfs qu'on en rigole. Chaque geste attendu, chaque sensation déjà vécue, et l'effritement qui les ravive, le silence qui les protège, la pureté ardente des égards, telle une parfaite bienveillance, car nous n'étions ni des brutes, ni des lapins de 6 semaines, ni des idiots alambiqués, nous n'étions pas tordus, nous étions très sincères, nous comprenions l'idée, nous l'appliquions par cœur, nous rassemblions nos braises et nos incertitudes calmes. L'enchantement du désir, sa folie, son allégresse, sa splendeur, sa maladresse, l'aveuglement premier des caresses, la conquête et ses surprises, l'incompressible plaisir glané dans le don réciproque, la pudeur en éclairage, l'humilité princière, la banalité du bien, les lampes un peu voilées,
le désir renaissant à saisir comme une balle au bond. Nous nous assommions au montant trop bas du lit, ce baldaquin bizarre. Ce baldaquin bizarre, dans un nid légèrement moisi, un peu moche mais meublé. Un loyer d'étudiant, 220 francs, si peu d'argent en poche. Nous échappions au temps, à toute attente vaine, au pessimisme gris ou noir, aux choses inessentielles, à part nous dans une chambre. Adolescents bohèmes comme dans la tendre mélodie de Charles Aznavour. Les amoureux sont seuls au monde, ils n'ont plus de boussole. Ils règnent désinvoltes au sommet de leurs rires et de leurs extases. Ce sont des astronautes très singuliers. Leur vie flotte. Sans relâche, ils sont renversés, comme en apesanteur, drogués, azimutés, fébriles, érectiles. Ça leur pulse violemment sous la peau, jusqu'à la brûlure. Le désir survivant au pays de nos corps. Les longs baisers sucrés à la liqueur Marie Brizard. Unique luxe inventé, un petit verre pour deux. Géologie muette, ligne de partage des sexes. Le mot que Jane Birkin n'ose pas prononcer encore aujourd'hui, ainsi que le mot fruit. Nous non plus. Tout était vierge, peut-être même beau à l'intérieur des innovations, sans modèle ni prétention. Retour à la nature instinctive, subjugante et imparfaite, sommeil d'ange, réveils enluminés. Aujourd'hui, je veux dire beaucoup plus tard, je contemple à nos chevets nos plus belles courbatures sentimentales. Le corps garde ses meilleurs souvenirs de patience et de silence. Sa mémoire est très fiable. Les livres que je lis en regorgent, même s'ils prétendent parler de voyage au centre de la Terre ou vers la cime des galaxies. On se regarde, se regarder, sans se regarder, et on cherche les mots pour réinventer puis refroidir le lieu très clos de nos effusions historiques, incompressibles dans l'oubli. Leur écho absorbe les étincelles d'un temps mental non révolu, endormi dans l'étreinte apaisée d'un poème. Tectonique, immémorial des orgasmes et des émotions friables, comme fragments de ces icebergs dérangés par les visées humaines intempestives. Et ça n'a rien à voir apparemment, mais je te le dis à toi ou bien à toi, comme tu voudras, mais je te le dis précisément, puisqu'à ce jour, il fait un temps d'inventaire, à refaire un peu avant de se taire. Alors je te confie ceci, enterre-le, surtout ne t'en sers pas. Il ne faut jamais arriver après la bataille, après l'heure, après quelqu'un d'autre qui a plu différemment et peut-être davantage, en suscitant la ruée périssable de l'attachement, la malédiction de l'absence d'oubli, la gloire engloutie des rêveuses d'images éternellement tendres, avec leurs passions tristes et cruelles. La leçon de bonheur n'existe pas. La chance est une garce racoleuse. Mais n'aie pas peur. La roue tourne, plein du cœur se répare. Gracile et versatile. Après le prochain ou le dernier venu des mots de bienvenue, il nous faudra éviter l'écueil puéril de la surenchère. Il nous faudra repousser l'arrivée importune, la visite surnuméraire de Dame Nostalgie.
pour recommencer librement, un peu plus loin dans la vie, cette transe incomparable à point de velours discret, pour réhabiliter peut-être la funambulie primordiale du désir, ce cavalier amazone échaudé, rabiboché par la merveille du tout dernier regard sachant. Merci Marie-Thérèse. Merci. Merci. Jean-Gabriel Cosculu est là. Est grand passeur et lecteur de poésie. Écrivain, il est l'auteur de nombreux recueils poétiques et livres d'artistes. Il est aussi traducteur de l'espagnol. Nous l'écoutons. Pot ser el desig. Rien n'attend que le vide et les couleurs, que le corps. Ce qui parle toujours en silence, c'est le corps. L'un, l'autre regarde cet espace vide, transitif, tranchant. L'empoigne, le traverse de part en part, dans tous les sens. Il passe le vide et les couleurs des yeux, des mains, retournant voir. Pot ser el desig. Peut-être le désir vif du vide et des couleurs. Una llum ens crema els ulls. Une lumière qui nous aveugle. Una llum que ens omple els ulls. Une lumière qui nous donne les yeux. Dans cet espace vide errent les couleurs et les mots prennent l'air vif. C'est un texte inédit dédié à Georges Badin, qui était peintre, mais aussi écrivain. Et dans le texte, il y a des mots d'Alighieri Boetti et en catalan de Louis Llach. Un deuxième texte qui est écrit pour un peintre qui s'intitule « Où est la lumière ?» D'un regard, il y a l'égarement, le ravissement de la lumière dans le noir. Le noir n'en finit pas avec la lumière. Elle commence sans cesse. Le noir, nu. La lumière, nue. Nous retenons un moment le noir, la lumière, jamais même. Nous entrevoyons, nous voyons, nous retournons voir le noir. Deseado, deseante, désiré, désirant, le noir est déjà autre. Nous ne fermons plus l'œil sur le noir. En esa luz estás tú, pero no sé dónde estás. No sé dónde está la luz. Et tu es dans cette lumière, mais je ne sais pas où tu es. Je ne sais pas où est la lumière. Nous sommes dans le regard inouï du noir. Il nous donne sans cesse une autre lumière, d'où que nous regardions, sans trop savoir où est la lumière. Même vertige le noir où la lumière vit. C'est un texte qui est dédié à Colette et Pierre Soulages et qui est la fin d'un livre d'à peu près 70 pages qui est entièrement écrit vers le noir chez Pierre Soulages.
Et dans ce texte-là, il y a des mots en espagnol de Juan Ramón Jiménez. Et un dernier texte, mais je n'en lis que 2 extraits assez brefs. C'est un texte qui s'intitule « C'est d'origine ». À Joseph Delteil et à Frédéric Jacques Temple. Il se retire et se promène dans la montagne noire. Il marche dans un bruit d'eau et d'arbres, dans une forêt, au bord d'une rigole ou d'un lac. Il regarde. Il s'arrête sur une pierre et il lit. Des phrases comme des branches, des mots comme des feuilles, des herbes aux pieds, des mots comme des gouttes d'eau, les unes à la suite des autres. Il revient vivre ici. Il marche. Il s'arrête ici pour des moments de lenteur et de respiration. Et il lit. Il lit la première fois. Il lit toujours la première fois, comme il écrit. La première fois, le premier homme. Il revient ici. C'est d'origine. Il nous donne l'alphabet de l'eau, l'alphabet de l'arbre, l'alphabet de la pierre. Il est nu au cœur du monde, à l'abri des regards. Je suis invisible. Nu au cœur du monde. Pourquoi changer le monde quand il me suffit d'en changer un seul, moi-même? Son regard erre de lumière dans un bruit d'eau et d'arbres, dans un bruit de pierre. Sa cabane, sa maison de naître et renaître est toujours proche. Sa cabane d'outils, les mots sont aussi des outils à main et la lumière est une nudité à reconnaître. Et il revient vivre ici, au cœur de cette forêt, de chênes et d'êtres. Il noue cette conversation de source et une forme de vivre. Il marche sur ce lieu-dit, littéralement. Et il ne revient jamais tout à fait du commencement du monde qu'il lit, du silence et des mots traversés sous les sens et dans tous les sens. Parle. Dis encore le mot qui fera du silence la maison. Près de la forêt, de la rigole, de la rivière, il a une maison. Il m'y écrit, toujours avec peu de mots, sur une carte postale. Quand il va marcher, il y a des ombres. Et ces ombres sont chemin et donnent la lumière jusqu'à l'air. Elles sont traces de ciel et de soleil pour ne pas laisser la terre seule. C'est d'origine. Donc, ce texte évoque le lieu de la Galobe, dans la montagne noire, où chaque été, Joseph Delteil allait avec Caroline Dudley et parfois Frédéric Jacques Temple les retrouvait. Et à l'intérieur, il y a des mots de Joseph Delteil, mais aussi d'Eugenio de Andrade et de Jacques Dupin. Voilà, merci. Merci aussi à ceux qui nous écoutent, aux autres lectrices et lecteurs et à ceux qui nous écoutent aussi. Merci. Merci à toi, Jean-Gabriel, et à tout à l'heure pour une chanson. Voilà. Geneviève Vidal. Geneviève est auteure de plusieurs recueils poétiques, mais aussi de livres d'artistes et d'un essai sur le peintre Marc Rothko. Elle a été la présidente éclairée et passionnée de l'association lyonnaise Poésie Rencontre pendant plusieurs années. À toi, Geneviève. Geneviève, tu m'entends? Oui, mais je ne comprends pas ce qui se passe pour la vidéo. Elle est fermée, ta vidéo? Non, elle est... Non?
On te voit, il paraît qu'on te voit, donc... Ah, Il y a non. marqué démarrer vidéo. Voilà, c'est bon, on te voit, Geneviève. On te voit. D'accord. On t'entend, tout va bien. Bonsoir à tous. En exergue, ce poème inuit. J'écris aujourd'hui car je suis vivant, même si je suis mort de faim plusieurs fois dans ma vie. Et voici mon premier poème. Souvent. Souvent, on a pleuré, loin des chambres, loquet gelé. À perte de vue, grimaçait la muraille. Seule flamme, l'oracle du violoncelle, chassant peu à peu l'aboiement des morts vivants, maniant l'archet des souffles. Le deuxième s'appelle « Verset des brûlures ». Verset des brûlures, je le chante, assise sur la pierre du tonnerre. Le manquant, l'étonné, a marqué d'acide l'ouvrage des saints. Des mains se tendirent pour envoûter l'air. Recrue d'énigmes, et pourtant, déchireuse du voile, délice de Louis, sève sur la peau du tambour. Qui m'entraîne, fleuve ou vent? Haussé à la conscience du torrent, chérissant l'encolure et le vent, chérissant les décombres, embrassé, embrasé, évidé, dénudé, aboli, engendré, aboli, engendré. Ce qui fait trembler, s'égarer, excède les confins, hors nom qui oscille. Prisonnasse, quelque chose te martèle doucement, os et membrane. Quelque chose qui te fait trembler et naître d'un délire. J'enchaîne avec « Mieux que le verbe », qui doit nous rappeler un souvenir évangélique, celui de Jean. Mieux que le verbe, la chair. Ta chair de danse, d'absence et de gloire. Ta chair, rien que ta chair, toute ta chair. Et pour toi, mieux que verbe, être chair, pelouse que n'ignore plus le soleil. Au-delà de la chair, un tonnerre murmure à l'orée du champ. Âme sœur. Cette expression d'âme sœur m'a toujours beaucoup fascinée et parlé. Âme que l'on dit sœur. Stupeur et tremblement. Se trouver, se parler, se toucher, s'entrechoquer. Toi, mon jumeau, mon double, chair seconde et lèvres premières, voix irradiante qui me parvient à travers les épaisseurs du sommeil, écho renvoyé par la caverne du rêve, ombre géante courant sur les océans, spirale de nos étreintes, mugissement de la houle, luminescence montant des fonds, blessure, saignent ensemble les âmes sœurs, attachées l'une à l'autre, s'entraînant l'une l'autre, liées, déliées. Et voici Matière d'amour.
matière d'amour, ça me fait penser à un certain peintre, Marc Rothko. Orangée, soufrée, transparente, langue de l'inouï, souffrée, souffrante, enténébrante, réfractante, invisible à l'œil nu, souffle, murmure, suavité, musique des sphères. Un petit peu de mythologie grecque. Au dieu Éole. Face à la mer mauve foncée, je porte un verre à mon seul désir. Solitude, liberté de l'incognito. Visage égyptien griffonné sur un coin de table, des conversations s'échauffent. Passe l'ombre d'une mouette étincelante. Rendre un culte à Éole et aussi au ressac. Reliefs et creux, plis et torsions, gestation sans fin. Branchement des nerfs au balancement de la Méditerranée, langueurs et tempêtes. Lorsque fracassé, tu renais, rougeur de chair, réintégrer le corps, baiser de Clint, raz-de-marée du sang, bouillonner l'étoffe, cacher sa déchirure, parure, repartir à zéro, liberté, solitude. La nuit enveloppe le petit bistrot de Pointe-Rouge à Marseille, tout près de la plage. J'aime beaucoup le thème de l'altérité. Je suis philosophe et poète. Alors en poésie, voici ce que ça donne. M'approcher de toi. Doigt sur la braise, tu conduis l'eau, transparence effleurée. Désir plus que de corps. Robe ancienne tombée. M'approcher de toi, c'est franchir l'escarpe, éloigner la peur. Toi, le désirant, délivreur d'envol, guide-moi dans le labyrinthe du feu. Toi, diseur de vagues. Et pour terminer, car nous ne sommes pas loin du 8 mars, Journée internationale du droit des femmes, voici un texte qui me tient à cœur, que j'adresse à toutes mes consoeurs, sans exclure mes confrères. Femme première. Quelqu'un me murmure à l'oreille, tu as le signe des sauvages, des fous, des voyants. L'absent célèbre mes ruptures. Orphée chante mes vertiges. Libérez la déferlante du rêve. Nous deviendrons fruits de la douceur, mâchés par la bouche des dieux. Ève dit, je célèbre la vie avec la pulsation verte de mon sang sur les feuilles frissonnantes de l'arbre qui essaime et prolifère par tous les pores de ma peau. Insolente naïade, femme première et future, qui naît et renaît de toute mort, à chaque fois méconnaissable. Es-tu la nouvelle ou l'ancienne, la blessée ou la triomphante? Que de turbulences en tes passages. Mais je vois les larmes éclairer ses yeux, douleur et joie confondues. Je la vois s'incliner
devant la beauté du voyage, prête à l'imprévu, sans armes ni bagages, recueillant l'or du silence. Merci. Merci Geneviève. Merci pour ta lecture. Nous allons revenir à Jean-Gabriel qui va nous chanter une chanson de sa composition. Et tout de suite après, la chanson de Jean-Gabriel, un dernier moment musical de Marc-Henri Harfeux et ce sera la fin de cette soirée. À toi Jean-Gabriel. Merci Chantal. Vous précisez que la chanson est en espagnol, Deseo de olvido. Je la traduirai après. Vous précisez encore que elle s'insère dans un groupe d'une quinzaine de chansons qui évoquent ma terre d'origine, qui est le Haut-Aragon, dans les Pyrénées espagnoles, qui a cette particularité d'avoir une centaine de villages ou hameaux complètement déshabités ou abandonnés. Alors peu à peu, les familles récupèrent les maisons, ou d'autres personnes que les familles liées à leurs origines achètent les maisons, récupèrent, mais bon, il y a quand même une centaine de villages déshabités. Et donc, Deseo de olvido, ça veut dire désir d'oubli. Et bon, sans trop donner d'explications, moi j'ai envie d'habiter l'oubli. Voilà. Dit tout simplement, j'ai envie d'habiter l'oubli. Donc, comme je l'ai écrite et composée très récemment, la musique en est un peu fragile encore. Donc, je vais vous la chanter a cappella, mais bon, j'espère un jour pouvoir venir la chanter à Oulin avec la guitare et peut-être un violoncelle, parce que je rêve de chanter avec un violoncelle. El olvido llama, el olvido es llama de amor vivo. El olvido llama, el olvido es casa, luz encendida. El olvido es casa, el olvido llama en su camino. El olvido es casa, el olvido llama en su camino. El olvido llama y nombre ya lleva de desconocido. El olvido llama, el olvido es llama, es carne viva. El olvido llama, casa silenciosa en su camino. El olvido llama, casa silenciosa en su camino. El olvido llama en tantas ausencias, en tanto duelo. El olvido llama y ya nos llamamos de pronto deseo. El olvido llama, es también arraigo en los silencios. El olvido llama, es también arraigo en los silencios. El olvido llama, el olvido llama de amor vivo. L'oubli appelle, l'oubli est femme et flamme d'amour vif. L'oubli appelle, l'oubli est maison, lumière vive. L'oubli est maison, l'oubli appelle sur son chemin. L'oubli appelle et a déjà le nom de l'inconnu. L'oubli appelle, l'oubli est flamme, à fleur de peau. L'oubli appelle, maison silencieuse, sur son chemin. L'oubli appelle au cœur de tant d'absence, au cœur de tant de deuil. L'oubli appelle et nous nous appelons d'un désir profond. L'oubli appelle et il s'enracine aussi dans nos silences.
L'oubli appelle, l'oubli est flamme d'amour vif. Muchas gracias. Merci beaucoup. Merci Jean-Gabriel, vraiment merci. Oui, je vois qu'il y en a qui t'applaudissent derrière. Bien. Muchas gracias. Muchas gracias. Merci. Donc, petit moment musical de Marc-Henri Harfeux pour terminer cette soirée. Et après, je vous saluerai tous. Petit moment musical de Marc-Henri. Merci Marc-Henri. Merci. Le titre, c'est de Haute-Vallée. Oui, oui. C'est en fait une composition que j'ai écrite autour d'une suite de poèmes que j'avais publiés en 2010 qui s'intitule Patience de l'horizon. D'accord. C'est l'incipit d'un des poèmes de Haute-Vallée. D'accord. Merci beaucoup pour ta participation, à cette soirée. Donc, c'est le moment de nous séparer. Alors, à vous qui étiez là sans qu'on vous voie, on préfère franchement, et vous le savez, se retrouver aux coïncidences poétiques à Oulin, à la médiathèque. Merci de votre écoute et puis merci aux poètes. Merci aux 8 poètes qui ont lu ce soir. Voilà.